kali ini aku bakal ngebikin video lagi yang gak tahu. Oke, jadi sebelumnya aku mau minta maaf banget. Ini maaf banget ya guys, kalau misalnya di semua video aku bilangnya minta maaf karena aku itu lama banget udah gak ngebikin video, kayak berapa bulannya, 4 atau 5 bulan yang lalu. I don't know jelasnya itu kapan, so hope you enjoy. So daripada kalian penasaran, aku mau aku mau bilangin aja langsung judul speech-nya. Pasti kalian udah pada tahu dong, di bawah ini kan udah aku tulis. Ya, seperti yang kalian udah tahu, aku bakalan ngebikin play speech tag. Oke, langsung aja ya untuk ke tag pertama ya. Ini udah ditulis sama adik aku di sini. Oke guys, untuk tag yang pertama itu adalah species yang ada di kebun binatang. First, species yang ada di kebun binatang itu adalah panda. Ya, walaupun panda di kebun binatang gak warna ungu, so bye. Tapi ini super cute, gengs. Ini kan bisa lihat soalnya itu gimana. Lanjut ke tag yang kedua, yaitu squishy yang ada di mall atau moy. Ya, para scammer bilang sih moy ya. Guys, sebenarnya ya, kenapa aku kasih tunjuk burger? Soalnya di mall itu kebanyakan kayak ada KFC, McD, KFC, lupa aku guys pokoknya. Dan di setiap KFC, McD itu mereka punya menu yang ada burger guys. Dan itu sama-sama enak banget. Itu menurut aku sih enak. Gak tahu deh menurut kalian, mungkin kalian gak suka rotinya, segala macam. Lanjut ke tag yang ketiga, yaitu squishy yang ada di pasar. Nah, ini kalau untuk squishy di pasar, aku lebih dominan ke buahnya aja sih, soalnya aku nggak ada squishy di pasar tepatnya. Ini ada nanas. Ini super slow guys, tadi common squishy, tapi bocengnya ada coklat. Lanjut ke tag yang keempat, yaitu squishy yang ada di cafe. Jadi ini ada ready chocolate muffin. Oke guys, aku sebelumnya mau bilang, jadi ini tuh aku semua tagnya itu credit to by Delphine Stoop. Lanjut ke squishy lagi, this is super slow and soft. Dan ini aku udah beli dari 2 tahun yang lalu dan wanginya masih sama, walaupun gak senyengat yang lalu. So, aku mau kasih tahu dulu, ini tuh ada 7 tag, jadi bersisa 2 tag lagi. 2. Lanjut ke tag yang nomor 6. Jadi di sini squishy yang ada di bakery. Aku ada cream puff. Nah, lanjut tag yang ke-6, squishy yang ada di supermarket. Nah guys, squishy yang ada di supermarket, aku ada si cake roll ini. Soalnya di supermarket tuh kayak banyak cake gitu kan, jadi aku suka beli cake roll sih. Suka banget dengan squishy-nya. Slow, soft. Sebenarnya guys, aku tuh pengen dia yang warna pink, karena itu tuh super slow and soft, makanya aku pengen banget. Dan dia lebih solid, ada yang warna hijau. Nah, aku tuh sebenarnya punya juga yang warna ungu, tapi udah aku jadiin homemade, soalnya dia udah bener-bener crack dan bener-bener defect. Jadi daripada jelek squishy-nya, aku mending jadiin homemade squishy. Nah guys, ini aku udah kasih tunjuk 6 tag squishy yang ada di kertas ini. Dan sebenarnya itu ada 7 kan. Dan yang nomor 7 ini guys, itu tuh adalah bukan ke tag, dia tuh kayak sebenarnya pertanyaan
So aku bakalan kasih tahu aja apa pertanyaannya. Jadi yang ditulis di sini favorit toko squishy aku. Jadi di sini favorit toko squishy aku itu adalah banyak. Ada Malakapi, terus KSI, SSI, terus Ministry of Home juga aku suka. Jadi ada 4. So guys, gini aja video dari aku. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye bye.